Pan, jalan Pak, jalan di video. Mbak Suparban nih. Kok keluhannya apa, Pak? Jantung ya ini. Jantung, Jantung. jantung ya? Jantung ya, jantung. Iya. Ini dengan Pak Sony putranya. Putranya. Gimana, Pak? Nah, ini setelah minum ini apa nih Ambipro selama habis mau 3 botol ini, tadinya saya itu sudah nggak bisa apa-apa di tempat tidur, sekarang sudah bisa jalan. Sekarang ke kamar mandi sudah jalan sendiri, mau buang air besar baik kecil sudah sendiri. Tadinya saya gendong saya apa gini, sekarang sudah bisa sendiri. Alhamdulillah. Berkat ini apa ini? Ambipro ini. Iya. Ini yang mau ketiga kalinya ini. Alhamdulillah, masya Allah. Bagus. Iya. Nah, ini kondisi usia 86 kan wajar ya seperti ini ya. Ini udah bagus sekali, udah istimewa bagi saya, udah istimewa. Tadinya nggak bisa apa-apa ini. Tadinya nggak bisa apa, saya udah perkiraan ini bisa Di tempat hukum tidur atau ya. tidak, saya udah berpikiran seperti itu. Ternyata bisa jalan sekarang. Wah. Terima kasih Iya. Ambipro. Mantap.